Npawg, ob peb hnub no uas niam npawg neb ua teb npaum cas thiab, neb nyob li cas ha, puas ua liaj? Ua no ces txog caij luaj teb ces luaj teb tas li xwb, thiab tsis ua liaj, ob xyoos tas los no liaj tau pob txhub tas ces tsis tau muaj nyiaj thiab tsis tau nrhiav tsheb khawb thiab ces lam ua teb. Npawg, mas kuv yuav poj niam tshiab txhob ua teb ntau tsawv pliag poj niam khiav. Yog kawg thiab, pom cov yuav poj niam tshiab es luaj teb ntau, poj niam tsis kam nrog nyob, poj niam laj ua teb ne. No ces cov poj niam nyob hauv nroog ces poj niam laj ua teb, poj niam nyob dawb xwb. Es koj ne ib ntus yuav poj niam es zoo cas xwb. Kuv ces poj niam tseem nyob saum hli ub tsi, poj niam tseem nyob nruab hlis, ib leeg ua teb mas ub sab tiag li. Yog tias ib leeg ua teb ces laj ua thiab ua tsis tas ces tuaj hais koj niam ntxawm wb pais pab ua thiab. Tuaj nrog koj niam ntxawm wb ua tej hnub no, tag kis tej mam nrog koj, mam nrog koj ua tej kuj tsis ua cas. Muaj kuv ib moos thiab, mus luaj txhua teb tso, yuav pais noj su thiab, lig thiab tsam koj tuaj pauv zog ces tsam koj tshaib plab thiab. Luaj txhua teb tso pais. Ua nroj tso. Tej xeeb ntxwv no cas mus loj ua luaj thiab. Tib neeg xwb, ob hnub poj niam pais luaj ib daig mas, haj yam loj tshaj no, poj niam ntov ces tau kuv ib leeg ntov xwb mas, ntov ntov xyab tas li, tes xyov tas li thiab, hnub no thiaj tsis tuaj xyab xwb. Ua ob hnub poj niam tseem nyob nruab hlis thiab mus luaj teb ib leeg mas, tsuas tau ntov cov maj mus mas loj li loj mas, ib leeg thiab tuas tshuaj mas ub sab tiag tiag. Yog ib leeg xwb maj mus loj mus koj tsis tuaj pab hais kuv ntov thiab. Ib xav li tuaj hais no thiab, ntawm neb ho tsis khoom thiab kuv thiaj mus ib leeg xwb. Tsis khoom los maj mus loj mus koj tsis pab ntov thiab. Tsis muaj tsis ua thiab no ces nyob ntau. Ob hnub luaj teb thab mas, luaj teb nplej ne luaj tas hnub thiab xav tias tas txog peb caug ces koj ntxawm noj tshoob tsis muaj nyiaj thiab, thiaj tuaj luaj daim teb nplej ntxhais no. Hnub tsis muaj nyiaj ua tshoob ces tsis pom qab mus ntxais ntag. Lam luaj me ntsis thiab, tso thaum ntawd seb koj niam tij wb ho pab puas tau, wb ho pab me ntsis thiab seb ua puas tau no, ntawm neb rooj tshoob. Li ntawd mas npawg, li cas ntshe yeej vam niam tij pab xwb os. Neb twb muaj neej thiab ces yuav poj niam tshiab ces tsis tau muaj nyiaj li, ces cas yuav vam niam tij pab thiab.